Zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no tau nej pom tias ntuj los los nag thoob plaws teb chaws twb yog vim yus nag mom. Npau suav, kuv npau suav, kuv npau suav mus thov kom zaj laug tso dej los, tso nag los na. Ces zaj laug tsis kam, ces kuv mas kuv mus nrog zaj laug sib ntaus sib ntaus sib ntaus, ntaus ua cas los tsis yeej, ua cas los tsis yeej. Thaum uas cuaj peb teev yav kaj ntug, kuv ntaus tsis yeej na, ces kuv haj txiav txim siab tias tseeb no tias zaj laug mas nws ntshai me es, kuv txhom ib tug me es, muab kiag ob tug kub no ntev npab, ntev npab kuv no, ua kiag kuv ob rab ntag, kuv mus ntaus zaj laug swb kiag, zaj laug tsa taw hlo, ces kuv mam muab taw nkaus caj dab, koj puas nyoos no ces zaj laug tias zaj laug nyoos no ces kuv yeej xwb mus ces kuv zaj npau suav tias tag li no, ces zaj laug tias zaj laug mam tso nag los ces tag kis no ces kuv tsis tau sawv, kuv tseem pw pw tsaug zog, 8 teev kuv tseem pw pw na, nag nrov tsuag los. Ces nag hmo kuv muab kuv lub xes tsheb, kuv lub tsheb npug ntso zom zoov, ntub dej tag ntub nag tag, tag kis no tsis sawv tsab, cab ntub nag tag. Tam sim no kuv tseem kaus kaus tuaj qhia nej paub xwb. Kuv lus ces hnub no ces muaj me aiv no xwb. Hi hi, thov kom nej sawv daws nco ntsoov kuv txiaj ntsig thiab. Tsis muaj kuv ces nag tsis los nej tsis zoo siab li. Ua tsaug, ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem nco ntsoov kuv txiaj ntsig. Tsis tas ntawd, hnub no na, kuv saib pom qhov xov xwm kub heev, kub li kub, qhov to kub kub los twb yog lawv ua tsev, kub nyiab tes kub kub heev, tes twb yog kuv kom ntuj los nag, kuv kom ntuj los nag tes kom zaj laug tso dej na, tso dej los rau ntiaj teb kom nag los, tes lawv tsev kub nyiab tes xov xwm kub na, ncaj nkaus lub sij hawm uas kuv kom zaj laug tso nag los na ces tsev nyias pib kub nyiab xwb tes nag los tes tua kiag tes tau tiag. Ces no cov Hmoob ua tsev kub nyiab na, ua tsaug tag nyiab tau tau, paub yuav ua cas li. Hais ntau los ntshe nej tsis ntseeg, hais me nej thiaj ntseeg. Tau nyiaj ntau yom, nej siab zoo, nej kam. Li no xwb na, ua ntau nej ntsuj.